Tam sim no peb yuav mus saib ntxa huab tais lawm na. Tuaj txog ntawm no Hmoob hais tias mus rau ntawm no rau sab tid no ces peb mus lawm na. Leej twg tsis tau pom ntxa huab tais ces nrog peb mus saib zoo li cas na kwv tij Hmoob na. Peb tsib leej tab tom nqis tuaj, hmoov zoo ntsib tus txiv neej thiab ho coj peb kev mus thiab na. Peb mus saib saib zoo li cas na, hnov luag tham thiab xwb tau paub thiab. Saib mus na, deb heev na, hnov luag tham xwb na. Nyob rau Yob Pheej nyob rau nram qab deg na. Leej twg xav saib hu rau kuv, kuv coj mus saib tau na. Ib no mus yuav txog lawm na. Saib mus saib zoo li cas na. Nyob sab tid lawm xwb na. Tam sim no tus txiv neej Hmoob ntawd nce peb ncaim kev lawm, nws qhia tias nyob sab tid no na, peb mus lawm na. Mus saib saib zoo li cas na. Tam sim no peb tuaj deb heev na. Nce puag nram Hmoob tuaj deb tshaj plaws rau pem roob no thiab. Tuaj nrhiav kev tuaj nrhiav kev thiab xwb. Mus nram saud lawm na. Saud lawm na, yuav txog lawm na. Txog lawm na, thaum ntej mus txog saib zoo li cas na. Hais tias ntxa huab tais tau pom dua li thiab. Coj sawv daws mus saib saib zoo li cas na sawv daws. Pab saib thiab na. Txog lawm tas sub os, nws nyob ntawm lub tsev dawb dawb, tuaj sab tid pom nyob sab no thiab no. Txog lawm sub na. Txog na, peb pawg zeb loj tshaj plaws nyob ntawm lub tsev ntawd na, yog ntawd ntawm ntawd na. Peb huab tais Hmoob yav ntuj thaum ub, lawv tias ntxa huab tais, ntxa huab tais no tau pom dua tau paub li thiab tiam sis mas lawv tsuas tham li ntawd paub li ntawd xwb thiaj tuaj saib. Hmoob yeej tuaj saib yeej ntxeem zog tau du lug li na. Tsis muaj neeg kav nce saud li na. Txhim tib co zeb loj tshaj plaws, tej neeg yeej nqa tsis tau txhim li na. Txhim tib zeb loj tshaj plaws li na, zoo yam nkaus li tib neeg txhim nkaus li ntawd. Tsis dag li na, lub tsev ntawm no. Tam sim no Hmoob ua lub tsev nyob ntawm no, tsis paub yog ua tsev liaj los yog ua tsev tos cov tib neeg tuaj saib lub ntxa huab tais no na. Kuv nce saum lub tsev thaij no na. Lawv tab tom ua lub tsev nyob ntawm no, tos cov qhua tuaj saib ntag na. Ua tau zoo heev lawm na. Peb yog zaum kev peb yog los saib thiab xwb ces tsis coj phooj tub nyuag tuaj saib thiab na. Zoo no na, sawv daws saib thiab. Tuaj ib sab saib ces ho yog lub ntxa, tiam sis tuaj nram qab saib ho tsis tshua yog lawm thiab. Coj peb mus saib nram qab tuaj na. Nram qab ces zoo li no xwb. Nram qab saib ces zoo li no xwb, tiam sis tuaj ib sab saib mas yog lub ntxa lawm na. Thiab qhov chaw ntawm no yeej zoo kawg nkaus li, zoo yam nkaus li cov laus coj mus coj tib neeg mus los saib nkaus ntag na. Saib na, sab no mas yog nkaus tib neeg txhim cov zeb loj tshaj plaws, yog maiv kaus mas thiaj li txhim tau xwb na. Yog lub ntxa lawm xwb, yog ntxa huab tais lawm xwb, tsis dag li. Yog leej twg xav tuaj saib thiab no, ho nug kuv, kuv coj nej tuaj saib na. Yog li xwb. Loj nkaus li ib chav tsev li na. Li no xwb na, tas lawm na.